communiante. Dans l'aube adolescente aux frissons indécis. Le soleil d'avril s'épand comme un glacier. On les voit s'avancer, communiantes pâles, cachant leurs bras frêlus aux plis tièdes des châles. On les voit s'avancer et leurs voiles tremblant devant leurs yeux de vierge, tout teintés de blanc. Et celles de la rue et celles des carrosses vont riant au soleil dans des blancheurs de noces. Et le blanc des souliers comme le blanc des bas semble se fondre en neige à chacun de leurs pas. Les mousselines frêles au lointain s'évaporent, en brouillard cheminant dans le bleu de l'aurore, et leurs robes de tulle aux plis multipliés évoquent des oiseaux dont les vols repliés les feraient doucement glisser sur une eau morte, où des vierges dans ces monastères comportent, dans les processions, sur de grands piédestaux, avec un tremblement le long de leurs manteaux. Et voici qu'elles vont, communiantes pâles, vers les portails noircis des grandes cathédrales, vers les roses neuves des chapelles en fleurs, où, pour réconforter leur jeûne et leur pâleur, par des blancheurs de ciel qui leur soient assorties, Jésus leur a dressé la table des hosties. Mais demain, dans la rue, on va déjà les voir, passer dans leurs costumes uniformément noirs, sans qu'on les reconnaisse, et sans qu'aucun devine le frisson vaporeux qu'avait la mousseline, sur leur corps vierge et pur, presque immatériel, tellement qu'on eût dit qu'elle venait du ciel. C'est fini pour toujours des robes défrichies, des rêves de l'enfance et des branches fléchies, sous le fardeau des fleurs toutes blanches d'avril. Leurs âmes, qu'elles altent un bonheur puéril, qui s'ouvrait dans l'aube au printemps des années, verront tomber aussi leur floraison fanée, comme les arbres noirs des fleuris en retour, car les grâces du blanc sont des grâces d'un jour.